Lakhathe ebhasini ababola bavela la festeleni. Yebo. Yona. Ikusephathi wrong lento lena ikuse. Awushuthe kuyashutheka. Ngeke kubonakali kahle. But hayi, but i wrong lento lena ikuse. I wrong, wrong. Ngobuka baphuma ngelifastele kuse. Kwahamba. Bolo amaphoyisa sekuyekela laba la khathi ukuthi bahambe. Ekuse baba dubula ro ro ro. Ngiyamusa kusahlukaniswa ukuthi kudubulala abanjani. Yona. Ekuse. Sebaphela abantu abebantu ekuse. Strong phela. Ekuse baba sha ro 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 ro. Hayi. Nkosi yami. Oh my Lord. They fear you because you are young. They fear you because you are the future. How fearful they must be that they shoot you, children. How powerful you must be that they fear you so much. You are powerful because you are the generation that will be free. The violence, the beatings, the torture, the killings, all this is the birth pain of our free nation. Please, God, may I live to see it. But if I don't, I see it now on your faces, like the light of the rising sun, and my heart leaps within me as if I too was young again. And I know, oh yes, I know, freedom is coming tomorrow. Amandla! Amandla! Mayibuye! I-Africa! May our children rest in peace. Ashes to ashes, dust to dust. We, the people of Swaziland, we want our freedom. And we are unapologetic about that. For years we have watched our brothers and sisters languish in pain, in poverty, being oppressed and denied their rights, persecuted, incarcerated, and exiled. Some have taken a bow, some have bended the knee, some are still here, strong and fighting. Wherever you are, whoever you are, let's fight, let's push, let's give it all. Democracy now! This is Swaziland Democratic News, the people's voice amplified. The commander, oh yeah, lelema, ayajabula Maswati. Yemaswati Yekomanda. Oh yeah. Bonke laba lebakhiphe sicelo ukuthi commander sesilungele kuta kuwe. Ngithi mina tandla tami tivulekile futhi ngiyakubonga lokho emkhathini wemasotsha, ngibite amaphoyisa, ngibite bonke base-correctional. Njengoba ningibona sengihizile, njengoba seningibona sengimabhathubhathu, kusho ukuthi sengithwasile. Baphethe lo mbuso abaphume baphele kulelive, kusale emaswati latawenta intsandvo yalo lonke liswati. Ngibite bonke bamemetela waya siqubulo le operation esingena kuyo sithi my freedom, your freedom, our freedom. My freedom, your freedom, our freedom. My freedom, your freedom, our freedom. My freedom, your freedom. Yekomanda. Oh yelelema ayajabula Maswati Shaya komanda, shaya komanda, shaya komanda, shaya dubule shaya. Sanibonani Maswati lamahle. Lolo khulumako ngikhomanda. Ngithi angithathe leli thuba kulilela umndeni, tihlobo nebangani. I-Law Society yakaNgwane neyakaSADC, ngililele all democratic movements lakhona eSwatini nakaNgwane, bese ngililela onke emaSwati laseSwatini nangephandle kwalaseSwatini ngekushona kwaThulane Maseko. Thulane Maseko ngimati kakhulu. Angichaze lasiveni kokuthi ngifika njani mina enyalo la sengingikhomanda. Ngithi nje lengitawuqala ngako Maswati lamahle, akusiyo into lelula lena. Akusiyo into longalala namuhla uvuke ekuseni sowungiyo. Kodwa nangisile ubito. Uma utawufika kulesigaba lesi awufiki ngoba usifuna noma uhawukela noma unga-applya, kodwa kufuneka kube nekuthintheka kwenhlitiyo. Lokwangenta ngasukuma ngaze ngatofika la ngikhona khona kwaba dizathu letingetulu kwetizathu, ngoba mina nganginako konke, ngoba mina ngangingasweli lutho, ngoba mina ngangidla kusale. Kodwa ngathi nangibuka ingcilato leyenteka emaswatini, lengathi nangibuka Mswati abulala abantu ngendlela lababulala ngawo ngekusebenzisa ema-armed forces akhe omathathu eveni lakaNgwane, lalapho khona kwashicileleka i-9 inch layitule esipandeni. Ngilapho khona ngathatha sikhwama sami June 29 2021, wajikisa tonke tintfo la engcondweni yami, ngathi kungcono ngiphume ngiyolwela emaswati, ngiyovikela emaswati phasana ngumbuso wana ngumgciladi longumswati wesithathu lebe sabaqedzile abantu kubabulala. Ngikhuluma namhla ngaleso sigigaba leso, sinetinkhubela, sinetishosha, labanye abatholakalanga kuze kube nginamuhla. Ngithi kangivete ke Maswatini kokuthi thine nasiphuma la, nami ngasho ngathi nangidawubathola babe babili ngidawufike ngibe wesithathu. Nembala ngabakhanza ngathi nangiwesithathu, sagcina sihlangene sakha ibattalion lalapho khona ngabe sengiyabuka ukuthi nembala umsebenzi sowungaqala nyalo, sesingaphuma silungiselele kuyokhulula emaswati eveni laseSwatini. Nakuke ke Maswati lamahle, sifika ngifika njani ke mine namuhla sengidawuqhamuka sengiphuma ngithi umhlaba kawungibone? Angivete nje lokho ukuthi kukhona tigaba lalapho khona uthi nawuyilwela lento loyilwelako uthi angene ufaka thine timoto tahulumende. Lalelani baphathi betimoto, thine singema freedom fighters. Singemasotsha alelive lekamele kokuthi sivikele lesive ekubulaweni ngemasotsha amswati nemaphoyisa amswati. Kungako thine sithi thine nyalo ngithi emasotsha alelive, vikelani ema-freedom fighters ngoba wona aphumele kunikhulula kulelive lengcilato nelive lenkhohlakalo leliphethwe nginkosi Mswati wesithathu. Lawo mabhansi lokuthiwa atawufakwa kukhishwe lawenu bayaniyenga. Ngithi angitokumemetela lokho, asibambaneni sibeni munye silweni nemgcilati. Siyawashisa be ngumlotha onke, siyawusebenzisa lonke lihlobo lekulwa. Ayawumane ahambe lawo masoja, ahambe noma nawo lawo maphoyisa, kube bete lowagibelako. Singayengwa, singethuswa. Bese ngithi nani futhi nisengebanikati bemabhansi nemakhumbi, anikhoni kukhuphula timali. Sizathu, bonke abantu lebaqhamuka ngephandle kwalamave kwalelive nabatovula imisebenzi bandlula kuMswati, athi Mswati bangaholelwa kakhulu ngoba batamdzelela. Ngeke kumuntu ukuthi angasebenta angetahola ngekusebenza kwakhe. Kunalabantwana libalapha emafemini, kunalabantwana labasebenziswa nginanka emandiya nemashayina ngemasulumane ngemapakistani, bagcwelela titolo tonke nyalo sebaze abantu abethu bale makhaya baholelwa indibilishi. Kude inkosi lekukhulumako ngekugcilatika kweliswati. Bema labantwana lapha emafemini kusukela ekuseni kuze kuyoshona ilanga, baholelwe ngithi mina indibilishi. Kubhekeke lo muntu ukuthi afundzise, kubheke lo muntu ukuthi ahambe ayogibela, adle, agqokise, washiya nemtala ekhaya. Kodwa nakanakwa lokusalako kuthiwa bavukele khona noma baphakamisa tikhalo bayashaywa. Kunabothishela, kunabonesi. Hayi ukuthi ngiphakamisa thishela nanesi eveni ngoba lalabanye angababoni benta lichaza. Bothishela banenombolo lenkhulu lengiyibonile, baningi, babonakala kakhulu ngalokuthi nabo baningi. Nabakhala ngokuthi sekude lesikuholako, ngibabonile bashaywa mina, ngibabonile bafakelwe ama-tear gas, ngibabonile badutshulwa, ngibabonile ngani lelive angasilingisi yena ngoba angafundzanga washeshe kujaka kutophatha bese yena uthi sonke asifanane naye. Kunyana kunana ngumsebenzi lokuthiwa nyaluyeda timali eveni kude, kuthiwa kude kanti khona kuthiwa kunabo double celebration. Ngithi leyo nto leyo kunanaba labatihlobo lengaphandle uyaphuma uyobamema. Nanyo imessage lengibhekisa kini tihlobo tamswati ngephandle kwalelive. Siyalwa kangwane, silwela inkhululeko, we want democracy. That is why ngiphumele ebaleni ngitonixwayisa. Uma nita kangwane nibowati kokuthi you are not safe at all. Ibambene ngesihluthu siyalwa. Ngixwayise nebasomamabhizinisi lebatovula imisebenzi kangwane nalese bafikile. Kude lokutawuhamba kahle kusukela namuhla until sithole inkhululeko. Bathi nabakwenda babe bati lokuthi kuyaliwa, kude lokutawuhamba kahle. We want democracy. Angingene ke nyalo endzabeni ye-transport, transport industry. Nilidlalile lichaza nonke lapho, ngithi angigcizelele lichaza leni lidlalile kokuthi kusenjalo. Ngivile kuthiwa uma nithi ngidawuma kungasikulayisha, uthi lomunye hayi sitawufaka thine timoto tahulumende. Lalelani baphathi betimoto, thine singema freedom fighters, singemasotsha alelive lekamele kokuthi sivikele lesive ekubulaweni ngemasotsha amswati nemaphoyisa amswati. Kungako thine sithi thine nyalo ngithi emasotsha alelive, vikelani ema freedom fighters ngoba wona aphumele kunikhulula kulelive lengcilato nelive lenkhohlakalo leliphethwe nginkosi Mswati wesithathu. Lawo mabhasi lokuthiwa atawufakwa kukhishwe lawenu bayaniyenga. Ngithi angitokumemetela lokho, asibambaneni sibeni munye silweni nemgcilati. Siyawashisa be ngumlotha onke, siyawusebenzisa lonke lihlobo lekulwa. Ayawumane ahambe lawo masoja, ahambe noma nawo lawo maphoyisa, kube bete lowagibelako. Singayi Siswati emanti angachitheka sekachithekile. Ngilapho khona ngitsite noma bengingabhaqa ematsheni ngibhaqe etihosheni kepha nangikhandze kufanele nyalo ukuthi asale ngiphumele ebaleni njengoba sekukhulunywe lokuningi sitha sami sale singibona 99. Lokukhulunywe kakhulu, lokukhulunywe bantfu kuningi kakhulu, labanye lebanganadvonsi bese basutela. Kuvelile ukuthi bathi bantu thine sesafa, bathi bantu thine sabhaqa, bathi bantu thine hey kude labantu baboshwa bonke. Ngithi nje angivete emaSwatini sikhona asikafi. And le ngifuna ukuchaza njengoba labantu sebachazela okuningi. We are not terrorists. Thina we are freedom fighters. Lokho kusibita ngema terrorists. Basibite ngetinhabi. Basibite ngokuthi thina siyabhadalwa. Sathenjiswa tinsambansamba tetimali. Akusinjalo. Kute mina longangibhadala nalamasotsha ami imali lesingayibita kulomsebenzi lo. Ngoba umphefumulo wami angiwathi kokuthi ungimalini. We are not owned by anybody. Lolu lubito. Na Jesu washo ukuthi labafuna yena abatidzele bese bathatha siphambano sabo bayamlandzela. Ngiko ke thina lele sakwenda nalamasotsha ami lo silahlathini. Sashiya konke lebesinako ingcebo yethu nebunanzi lebebukhona emhlabeni. Kodwa sacabangela liSwati ekutheni Mswati simbona abulala emaSwati. Sisivele simnyama sonke. Kodwa kwase kuyadzabukisa kokuthi kangaka thina sibulalelanani. Ingani Mswati ufuna konke kwenteke ngentsandvo yakhe. Ingani kwangani kute umuntu lonelungelo lokukhuluma buhlungu bakhe. Ngikhuluma namhla emaSwati agolela timphungane emlonyeni. Ingani emaSwati adla tigogo tetilondza tawo. Abe Mswati adla ajangaza nebantfwa bakhe nebafati bakhe nabo bonke labasembusweni. Ngiko ke lolo kwasisukumisa ke emaSwati lamahle nangithi mina loku kulubito. Ngithi angivete ke maSwatini ukuthi uthi Mswati yena konke lokulaveni kwakhe ufaka ekhatsi nebantfu nako konke loneliciniso ukuthi unako. Angesive kuna 22 million kulomnyaka lophelile lokhishiwe wathelwa phansi kuti minister lenikiwe ukuthi itochaza ngalo 22 million. Nanyalo sesibona nyalo kufakwa 30 million. Lo 30 million lo naye ujijelwa phansi, ngisho tinja tisadleli phansi setiphakelwe emapletini. Iphakelwe etikweni labani minister le 30 million le? Loko maSwati kwentelwa kutowudliwa le mali njengoba iqedziwe imali la kaNgwane. Nasikhuluma ke ngaleyo ngciwana leyo sithi thina ema-MPs akayibuti ngani le nto le ngoba athulile inikwa bani le mali kusasa thina sitawubuta bani nangabe kuthiwa kune-dialogue kunamthandeni kunabaqede kunamagawugawu bonke nabale baku-exile ngithi mina bonke laba bese ngibabalile abaphume abathole lithuba lokubuya batowukhuluma la kudialogue ngoba ingcikithi yako konke itawuvela kunaba lesichithi thina baboshwa abaphume laba lebaboshiwe kutowucaca ukuthi mbamba mbamba vele ikhona yini idemocracy eveni lakaNgwane ngoba kaNgwane ungakhethwa ube lilunga lephalamende awunalo ilungelo ungumuntu lokuyolibuta lelo lunga ukuthi lenteni kulolo mthumelona. Ngiphindze ngivete kokuthi uma kude i-date, time and place, kusho ukuthi kude i-dialogue kudlalwa ngathi lana, kude umsebenzi longathi nawutawakhiwa ungede wabekwa ukuthi utawuqala nini, utawuba kuphi, ube sikhathini, kube bede netinhlelo tokuthi vele kulo siyokukhuluma kutawukhulunywa nganaku. Akucaci. Bangaqali basibuyisele esibayeni. Waze wasibuyisela esibayeni, sibonile simaSwati kwentwana intfo yabovusela. Asiwufuni lo mthufefe wavusela lebafuna kusibhoqa ngawo emlonyeni. Ngithi ke mine, nangabe kukhulunywa ngedialogue mbamba, ema MPs asekayekele kuma ngema rubber stamps, asekayekele kuphasisa tintfo angakabuki lapha nalapha, akayekele kuphasisa nje nyalo. Abhamu ubulala abantu labamnyama, ufuna kudla konke kwakhe. Kungako ngithi mina, abantu labamnyama siyawufa siphele, sithi nya sibulalana sodwa, sibe singamboni umthakathi losicedzako. Thina siyowuma kulwa silwela umntu lomnyama loliswati emhlabeni. Siyawulwamlelwa ukuthi iliswati lithole inkhululeko, kube neliswati leliyawuba mnyama, leliyawati ukuthi siyafanana ngelibala nangako konke. Kude lukhetho, maSwati lamahle, ngiyagcizelela, ngitele kutoqondzisa lokho. Ningake niye kuyobhalisa, ningake niye niyokhetha. Sikhetha lukhetho lwemthufefe la lelungasisiti ngalutho. Ngingene kudialogue. Masikhuluma ngedialogue, angichaze maSwati. Mswati walile kuya kudialogue. SADC ukhiphe tijubo ukuthi akaye ayohlala phasi nemaSwati kukhulunyiswane. Ufakazi bekuthiwalile Mswati, esikhundleni sokuthi kube na dialogue ukuthi akuyiwe elikhethweni. Uyatibuta ukuthi ungafaka libhuluko lakho kuqala, uyekele kuqala ngabhulukwane, khona kutawubonakala ukuthi wo nembala lokufanele kuhambe kuqala kuze aphumele ebaleni lo muntu ukuthi afake lo bhulukwane kuqala. Mswati uthatha libhuluko uyalifaka, uyesuka lapho ubuyisa bhulukwane ngetulu, uthi kugqoka lokhu. NgesiSwati ngichaza ukuthi kuyayicatheka lento ingani lo le dialogue lokukhulunywa ngayo. Ngulapho khona siyokhuluma ngaletinkhundla letigcilata lamaSwati. Ngulapho khona kuyawukhulunywa ukuthi yena usiphethe ngemandla, emandla akhe akasisebenteli, ubona yena ukuthi kutawehliswa emandla ekuphatha kwakhe, kanti lapha kokokuthi nguloyo naloyo lokhona eveni lakaNgwane ative athokomele, ative anelungelo lokuthi aphile kulelive. Le dialogue lekhona, nathi tingoni lengitibonile lengisathi sengitivete emaSwatini ukuthi kudlalwa ngesive. Kuna 22 million kulomnyaka lophelile lokhishiwe wathelwa phansi, kude minister lenikiwe ukuthi itochaza ngalo 22 million. Nanyalo sesibona nyalo kufakwa 30 million. Lo 30 million lo naye ujijelwa phansi, ngisho tinja tisadleli phansi, setiphakelwe emapletini. Iphakelwe etikweni labani minister le 30 million le? Lokho maSwati kwentelwa kutodliwa le mali njengoba icedziwe imali la. Konke lokulaveni kwakhe ufake ekhathi nebantu nako konke loneliciniso ukuthi unakho. Angizange sengikubone live lonke lingaka kokuthi kungaba khona inkosi noma umuntu atalwe emhlabeni athi nakefika sowuthi konke ngekwakhe. Thina silwela iproperty yethu neyemaSwati, ngoba kusho ukuthi thina sisana lutho. Silwela lelive lalamaSwati kokuthi nyalo selithethwe ngilenye indvodza lesethi konke ngekwayo. Ngithi ke nyalo kangivete naku lokunye la kithi kaNgwane la kude lokuyawusita liSwati kuze lifike enkhululekweni, ngaphandle kokuthi liSwati ngalinye ngalinye lisukume lilwe inkhululeko yalo. Angingene kunayindzaba naye, ufikile umhlonishwa. President Jacob Zuma. Lengathi mina nangiqondise kuMswati umngani wakho lomkhulu lokufanele ungamkhohlwa emhlabeni. Kuba nangumuntu nangilokusekelako usebuhlungwini. Akusekele kumnandzi, akusekele noma ngabe sekunekufa. Kodwa nangithi angisho ngithi usebentile waMsholozi ngoba ufikile wafike wakhuluma naye wambonisa kokuthi lendlela lokuphatheka ngayo lelive akusiyo ingani nina nisive sinye nihlulwa yini kuhlala phasi nikhulume nithole likhambi. Ngimvile mine akakatiniki isikhathi tekufuna nokuthi ayokucabanga ukuthi kodwa lo lokushiwo ngu-ex president kufanele yena kuthathe akusebenze kanjani. Uvele wakuphendula ngaleso sikhathi, wavele wakhombisa ukuthi le nkulumo leta nemhlonishwa ex president Zuma iyamenyanyisa. Ngithi nje angumtshele naye uMsholozi ukuthi le nkulumo lekayikhuluma le yamenyanyisa kakhulu Mswati, wayikhuluma le nkulumo wayiphendvula lobe kunganasidingo sekuthi ayiphendvule. Uchazile Zuma wathi bona bebalwele inkhululeko eveni lase South Africa bebahlushwa abantu labamhlophe kepha bebadive letehlukene kepha thina singemaSwati simnyama sonke. Kepha nakenyalo yini lenkinga ukuthi kungahlalwa phansi kukhulunywe? Waphinde waveta noxolo ngikhiphe 5000 ngoba uthi imali yesikole. That is totally rubbish. Ngiyaphinza, that is totally nonsense. Nidla imali yethu yemthelo yethu lapha mahhala, nehlulwa imisebenzi yenu, imisebenzi yenu esinithuma yona. Niyakhankasa ngalokukhipha le mali nithi nibhadalele abantwana. Akusiwo umsebenzi wakho unge-MP ukuthi awubhadalela abantwana. Asikukhethelanga ukuthi uyosibhadalela abantwana bethu esikolweni. Nangabe unenhlitiyo levumako bhadala lelo mfana, ungabese uyahamba uyokhipha umbhalo ukuthi sowenteni. Ema-MPs akithi akayekele kuba didli. Ngithi angiqhubeke ngichaze nako kokokuthi nyalo kunanaba abantwana naba labalata igodzini. Angiphakamise nje nyalo kokuthi iHosiya, ngiphakamise ukuthi hoho, ngiphakamise Somntongo, bese ngithi imiphakathi yonke netinkhundla lokhu lokwentiwe kunaba baseHosiya nato tonke nathi tigodzi lesengitibalile kunabantu naba belukhetfo lebatosidlisa shevu. Ngiphakamisa ukuthi onke emaSwati lakhona laveni etikhundleni nasemphakathini la kutawuqhamuka khona imoto yaka-EBC noma imoto yelikhetho abavele baphume netinja tabo babahlasele babagqobe ngematshe njengeStefane. Ngigcizelela kokuthi kude lukhetho maSwati lamahle lolufuna luqhubeke kaNgwane. Ngiyowukhipha mina nyalo sijubo emaSwati angapheki ubuta ukuthi senda njani. Kude lukhetho. Ngithi ke mine nangikhulumela umfula omnyama emhlabeni wonke jikelele uyakhanza kokuthi umuntu longiyena aphatheka kabi emhlabeni ngumuntu lomnyama, kepha lokungivisa buhlungu nalokugcine kusikhiphela ehlathini siyawuhlala etihlathini emahlathini njengetingobiyane ucabangela impilo yemfulo omnyama. Ingani umfulo omnyama emhlabeni noma ungaya ngesheya kwetilwandle nguyena agcilateka kwendlula lomhlophe, kepha laveni lakaNgwane sigcilatwa ngumSwati. Muswati munyama uphethe abantu labamnyama, kodwa yena uphethe sibhamu ubulala abantu labamnyama, ufuna kudla konke kwakhe. Kungako ngithi mina abantu labamnyama siyawufa siphele sithi nya sibulalana sodwa. Ngithi ke thina emaSwati lamahle lo silahlathini siphumele kutowulwela lenkhululeko yemaSwati. We want democracy. Ngiyakuphinza ngifuna kube clear ngoba people nyalo basibita ngato tonke letinto ukuthi sitowulwa silwa ini. Sifuna inkhululeko eveni lakaNgwane thine ngithi lesitinikele ukuthi ngekuphuma kwethu. Sitayilwela lenkhululeko yalamaswati. Angikamuva ke mine umhlonishwa Jacob Zuma athi laba lekuthiwa sebayakhona lesebayilwela lenkhululeko sebaphumile bangema terrorist. Ngithi mina lento yokuthiwa sibitwe ngema terrorist, that is rubbish. That is nonsense. Angifuni nje kuphinde ngimuve eMswati whosoever latawubita lamasotsha ami nangawabite ngema-terrorist nangetigebengu. Akuphele nje lokho kuthi nya le nto leyo la eveni lakaNgwane. Kunebantu ke lothi nawuthi uthi uyahamba kutholakala ungazuthi bona bathi labantu lebenta yonke lento le tinhlanya. Sibitwa ngetinhlanya thina ngumSwati. Ukhohlwa kukhuta nati atamaku takhe. Nati letithi natikhonkhotha lapha emagedeni ubone ukuthi wo lukhulu lolugadziwe le bomashikilisane nabothithibala. Ingani bagadze leli qanza lenjelwane leli ngumSwati lengekhatsi ungati ukuthi liyawuqhoboselwa nini. Letamaku letime lapha egedeni takho Mswati. Mina samaku ngathi kokuthi nawungena ekhaya nasiqhamuka nawuqhamuka la gedeni usithela ngelibhutsu usihakela phezulu emahlahleni. Bosihle ke lapho. Ngite isikhathi sekudila netamaku mina. Kodwa nasicathulo utawusiva umuntu ngoba nakangena emahlahleni emahlahla atawuhlaba ngala aphumele ngale. Bese uyangibuta kusemva kwaloko kutawentekani. Bese ngithi ke nyalo angingene elukhethweni. Ngidele nje emaSwati kutohlatiya tintfo letimbili letintsatfu. EmaSwati nyalo ashaya sindiyandiya akaboni ukuthi kufuna kuphunywe kubhekephi. Bantu bayesaba besaba kukhuluma liciniso laveni lakaNgwane. Labanye bavikele tikhundla. Ngithi ke mine ngifuna umhlaba wonke uve lokokuthi sikhalelani thina sekunekulwa kubangwa yini. Sifuna inkhululeko yemaSwati, hayi yonke lento lephe kukhulunywa nyalo kuye kwabantu nangaphandle kwalamave kwalelive kuthiwa kunemsindo wetibhamu. Siyalwa, silwa eSwatini singemaSwati sisive laba lebathi nyalo asihambe siyobakhetha. LamaSwati atawuba nalo inelungelo lokubabuta nekubathuma ngoba lalabakhona bathule nje kusikhulumela ngoba bavalwa. Ngiphindze ngithi mina nawo lama MP ete emaqiniso ingani akavakali asikhulumela ukuthi njengoba nathi emaSwati angasibuti kokuthi sesisebenze sefikaphi kani thina siyakhethwela ini. Ngiko ke lo mbuto lomkhulu ukuthi sikhethiswa ngenkhani nalomfu lomkhethako angeke ube nelithuba lokuyomthuma uphinde ube nelithuba lekuyombuta ukuthi sowuhambe wefikaphi. Ngithi mine kunamthandeni, kunabaqede, kunamagawugawu. Labantu labo bebangema MPs sabathuma bathi nabaqala bakhulume lemaSwati labathunywe emaSwati baboshwa. Uthi ke nyalo asiphindze sikhethele amanye ama MPs atawuphindze aboshwe njenganaba lebasejele njengoba sikhuluma. Ngithi ke mina emaSwatini singake siqale siye elukhethweni lesingalwati ukuthi luluhlobo luni ngoba lo letinkhundla siyalwati alusasisebenteli asilufuni. Siyekele lokuphe kuthula. Kunebantu lebathi mina ngeke ngikhulume ngoba mina ngesaba kufa. Mina ngithi noma ngabe kufa kungathiwa lo ngikhuluma ngidawubulawa. Sengikubonile futhi sengiyakwati. Kepha lokungivisa bunazi nalokungijabulisako wonke umuntu lowafika emhlabeni siphetho sakhe kufa. KumSwati ukhulumile awukakhulumi utakufa. Kungako ke ngithi mina yekelani maSwati kubalekela intfo lekhona lengeke isisite ngalutho. Kulama MPs esikhundleni sokusenta umsebenzi wawo ema MPs ethu la kaNgwane uweva sekathi hayi mina sengumbhadalele noxolo ngikhiphe 5000 ngoba uthi imali yesikole. That is totally rubbish. Ngiyaphinza, that is. totally nonsense. Nidla imali yethu yemthelo yethu lapha mahhala, nehlulwa imisebenzi yenu esinithuma yona. Niyakhankasa ngalokukhipha le mali nithi nibhadalele abantwana. Akusiwo umsebenzi wakho unge-MP ukuthi awubhadalele abantwana. Selelicanza lenjelwane leli ngumswati lengekhatsi ungati ukuthi liyawuqhoboselwa nini. Letamaku letime lapha egedeni takho Mswati. Mina samaku ngathi kokuthi nawungena ekhaya nasiqhamuka nawuqhamuka la gedeni usithela ngelibhutsu uzihake lapha etule emahlahleni. Bosihle ke lapho. Ngite isikhathi sekudila netamaku mina. Kodwa nasicathulo utawusiva umuntu ngoba nakangena emahlahleni emahlahla atawuhlaba ngala aphumele ngale. Bese uyangibuta kusemva kwaloko kutawenzekani. Bese ngitsike nyalo angingene elukhethweni. Ngidele nje emaSwati kutohlatiya tintfo letimbili letintsatfu. EmaSwati nyalo ashaya sindiyandiya akaboni ukuthi kufuna kuphunywe kubhekephi. Bantu bayesaba, besaba kukhuluma liciniso laveni lakaNgwane. Labanye bavikele tikhundla. Ngithi ke mine ngifuna umhlaba wonke uve lokokuthi sikhalelani thina sekunekulwa kubangwa yini. Sifuna inkhululeko yemaSwati, hayi yonke lento lephe kukhulunywa nyalo kuye kwabantu nangaphandle kwalamave kwalelive. Kuthiwa kunemsindo wetibhamu, siyalwa, silwa eSwatini singemaswati, sisive sinye, silwela inkhululeko. Ngithi ke mina nangifika kule ndzaba yelukhetfo angichaze maswati njengoba nyalo sekunana indzaba nayo lokuthiwa lukhetfo lesingati ukuthi kodwa nawuthi thine siya elukhethweni nguluphi lolukhetfo lesiya kulo, ngoba lelukhetfo lokuthiwa siye kulo nje ngulapho khona emaSwati acindzeteleke khona kutsi twenyalwa kuye wena ku-dialogue. Lolu khetfo nguluphi kungaka-dialogue kwakuqala, ngoba ngilabe kutawuphuma khona lengcikitsi yokuthi nyalo nje siyawukhetsa luphi luhlobo lwelikhetfo. Ngitowucacisa emaSwatini ukuthi Maswati vulani emehlo, lana sikhethiswa ngesibhamu, angeke kube nelikhetho kubekwe sibhamu la inhloko la, ngoba Mswati sowulandze ema-Missionaries akhe. Wona lamaswati nawuthi akayele elikhethweni atawukhululeka njani? Sishovelani njengetinkhomo tala kuya edamu? Sicindzetelelwane elukhethweni lwetinkhundla lesesithi seluphelelwe sikhatsi. Lolu khetho letinkhundla lusisiti ngalutho. Nawuthi akuyiwe elikhethweni tinwele ngathi ngemandiya, bese ubuka lapha etinyaweni bashaya ngemandondo. Nawubabuka ungazuthi ngema-ostrich nabahamba kukhale emalunga. Kodwa nawami make nawuthi uthi uyambuka awumboni ngisho nembala ukuthi bekanjani aseluswani. Kuthiwa namhla kayobuthela lenye indvodza emaganu. Ngithi mina bomake siyanithanda nonke, asale niguquka, hambani niyohlala phasi nikhulumisane nibomake, yekelani kuyobutha emaganu nibuthele lenye indvodza. Emadvodza, nguyiphi indvodza levumako ukuthi umfati wayo ahambe ayolala ngephandle alalele kuyosingatha lenye indvodza ashiye mina indvodza endlini? Akusiyo ndvodza leyo. Ngithi mina ningaye buganwini bomake ehlane. Bese ngikhuluma ngokuthi nyalo bonke laba lebakhiphe sicelo ukuthi commander sesilungele kuta kuwe. Ngithi mina tandla tami tivulekile futhi ngiyakubonga lokho emkhathini wemasotsha, ngibite amaphoyisa, ngibite bonke base-correctional. Ngithi phangisani nyalo emagede asavulekile, ngoba lesikhiya lengisiphethe ngaze ngavala ngikhona ukuvula, sikhathi sami sesincane. Sengigcina ngithi nyalo emaSwatini la bengekhona, njengoba ningibona sengihizile, njengoba seningibona sengimabhathubhathu, kusho ukuthi sengithwasile, kusho ukuthi nyalo lo ningibona sengiphothuliwe. Ngikhuluma nje nyalo nginembe mangethembe. Ngithi nako kuwe mhlaba. Labo lekuthiwa bona namuhla bebatichumani bebathi bebakubona babo mankunkumela baphethe lo mbuso abaphume baphele kulelive kusale emaswati latawenta intsandvo yalo lonke liswati. Ngithi mine namhla ngitomemetela waya waya that is a non stop operation. Sicubulo sale operation esingena kuyo sithi my freedom, your freedom, our freedom. Nawe ngeyakho inkhululeko. Ngithi mina wonke amaswati akasukume kusukela namuhla ziyakhala amandla. We, the people of Swaziland, we want our freedom. And we are unapologetic about that. For years we have watched our brothers and sisters languish in pain, in poverty, being oppressed and denied their rights, persecuted, incarcerated, and exiled. Some have taken a bow, some have bended the knee, some are still here, strong and fighting. Wherever you are, whoever you are, let's fight, let's push, let's get it on. Democracy now! This is Swaziland Democratic News, the people's voice amplified.